I masz taki piękny dzień teraz, nie? A to tu jest za co, ty kokos, wolę! Stoj! To są jeszcze nigdy nie widziałem, Panie Boże! Gdzie je? A tam je ty! Idziemy za nim! Stoj! A gdzie jest zas? To było naozaj. Ludzie, niečo tu prišlo. Dávajte si pozor. Videli ste to? Videli ste to? Pane Bože. Nie. Proč ma nasleduješ? Ja te nenasledujú.